Belai no hambai. Tini thanai YTF-ni Takhuk Simon Debbarma, boni langma cholangmani, aphuru boni chwrai khoroksa tongo, 4-6 bosorni chwrai khoroksa tongo, tei khoroksa bihirok bohok kotor. Tini miya GB o bakha hinwi khanai nang nangya phaikha, haino hai bwrwini puilani bo bwrwi, tabuk bwrwi, belai kheno naithotok chwrai. Weight bo khub kaham kheno achaikha. Nugui belai kheno kha tongthokha, tai khao bo mithigo, muktwi bo kalaikha khao. Tini bupha tongkha hwnkhe omo hai obostha to wngla khumu. Ja mansak ang as a brother hisabe ang chubakha. Khwna soni suti manai, suti mankhe ang teibo chubanai, suti mamani dino bo chubanai, je bill nangmani bobo bill pay khainai, ang pay khainai, boni bagwi tini bono nainani bagwi phaijak. Belai kheno hambai, boni future o teibo kaham wngthung, boni bo ayang saka tongwi boni bwsarokno nai tongthung, boni bihirok khub susikito borok, khoroksa MA pass, bwsa mangnwi twinai, boni future no chwng tamo khai man, chwng chini ADC sorkar bai salainai, already chwng ekta boni bebosta, chai thanani bebosta chwng ma khainai, boni bagwi chwng omono teibo chinta dhara khai tonglaio, belai kheno hambai.